Masha gaw yak hkak ai lam hkrum hkra jang, tinang hkrai shakut la zawn nga jang, kadai hpe mung chyeju dum na malap kau lam mai byin mat wa ai. Dai hpawt na chyeju manap jan hta e, Karai Kasang a mungga hpe e, htawn tsun n-gun jaw na ahkying aten lu majaw mung, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Nu wa ni, ya dai ni kaw na gaw November shata praw langai, chyeju dum shata rai nga re ai. Lai wa sai ahkying aten ladaw, anhte naw kaji ai ahkying aten ladaw hta gaw, chyeju dum shata nga jang gaw, nlung nnan sha ai, i, shat nnan sha ai, nga na me e, anhte grau na gaw chyeju dum shata nga jang, nlung nnan sha ai ngu ai hku na, hkai n mai nnan ni hpe e Karai Kasang a man de e chyeju dum ai hku na la sa ai, poi lamang ni hku na anhte chye na ai, i, ma ten hta gaw chye na ai. Ngai nnan kaba wa yang, chyeju dum poi ni hpe e, htaw anhte hkauna pa hkan e woi galaw ma ai. Yi hku ni galup, yi hku ni nyep re majaw, jahtum ai poi ngut ai hpang e, ndai gumhpraw hte mi mu mi re, yi hku kaw re majaw grai jahkrat bang da i, anhte ma ni dai hkan hta shaloi, lap manga lap kru pyi naw i, lu hta la lai wa sai. Dai majaw chyeju dum poi shata nga jang anhte grai du mayu ai, hpa majaw nga yang, poi ngut ai shaloi, yi hku gun nna gumhpraw hta la hpe i galoi mung myit dum ai. Nu wa ni, anhte November shata gaw, anhte yi sun hkauna galaw ai ni gaw, anhte a hkai n mai ni hpe Karai Kasang a man de e chyeju dum ai hku na la sa ai, chyeju shakawn ai ahkying aten ladaw re ai. Anhte sut hpaga yun ga galaw ai ni, gat dut ai ni hte kaga magam bungli lam ni hpe e galaw nga ai ni gaw, lai wa sai shaning mi tup, laning mi tup, anhte a galaw hkawm sa ahkying aten ladaw hta na Karai Kasang a chyeju ni hpe myit dum let, Karai Kasang a man de e chyeju dum nna sit shang na ahkying aten ladaw shata mung anhte bai du sai ga rai nga re. Dai rai majaw, nu wa ni, anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam ngu gaw, galoi mung Karai Kasang a chyeju ni hpe e hti yu na chyeju shakawn let sak hkrung hkawm sa ra nga ai ngu hpe anhte myit dum nga lu na matu, ya dai hpawt, chyum mungga ni hta lakap nna anhte jawm n-gun la ga. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 20 kaw e, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying nsang hkang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu, nga i. Nu wa ni, anhte ndai Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 20 hta e, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe e tsun nga lam re ai. Hkristu a amying nsang hta lam shagu a matu Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn kungdawn nga na lam tsun ai lam re. Lam shagu ngu kaw e, nu wa ni, anhte pyaw hpa lam ni hte kaga ja sutgan sali wunli lu la shaloi sha n re ai sha, anhte yak hkak ai ahkying aten ladaw hta pyi Karai Kasang a chyeju ni hpe e dum shakawn ra ai, ngu lam, ndai gaw anhte mu lu lam re. Nu wa ni, anhte Tara Jahprang laika daw kaba 8, Tara Jahprang laika daw kaba 8, kaji 1 kaw na 18 na lam hpe e anhte yu dat yu shaloi e, Israela amyu masha ni Karai Kasang a chyeju hpe e n dum mat nna, Karai Kasang hpe e malap kau ai yubak n pru na matu shadum sharin da lam anhte mu lu nga re ai. Anhte Tara Jahprang laika daw kaba 8 kaji 16 hte 17 hpe hti yu shaloi, nang hpe shagrit chyam yu nna, hpang jahtum e nang hpe chyeju madun na nga, na a njing nwa ni pyi n chye ai manat hte dai nam mali kata e nang hpe bau maka ai na a Karai Kasang Yehowa hpe nang malap kau nhtawm, nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u, nga na tsun da nga re. Nu wa ni, ndai Chyum daw hta e tsun mayu lam gaw, ya Israela amyu masha ni hpe e Karai Kasang gaw Hkanan mung ngu ai kaja grau ai sali wunli lam ni hpe e, sali wunli mungdan hpe e jaw da ai, ngu ai lam anhte mu lu ai. Ndai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 8 kaji 7 kaw na hti yu yang anhte mu na re ai. Ndai daw hta e, kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw hkaraw nhkap bum shagawng ntsa hkan nna lui hkrat ai hka nu, hka shi, hka hpawk, hka htung hpring ai ga, hkaulan mam, muk yaw mam, tsabyi ru, maihpang hpun, hkai nu si hpun ningru ai ga, Tsanlun sau hte lagat jahku e ngai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat rai nna, bum kata na magri htu shaw lu ai ga de woi wa nit dai. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai, ngu ai. Ndai gaw, Israela amyu masha ni hpe e Karai Kasang e jaw ai chyeju sali wunli lam ni re ai. Rai timung, ndai zawn re chyeju sali wunli lamu ga gaw e shang sha shaloi, lu sut lu su, nga mu nga mai wa jang, ndai gaw nye a atsam, nye a marai hte e lu la she re ai, Karai Kasang jaw ai n re ai, ngu ai, Karai Kasang hpe n dum mat ai, Karai Kasang hpe malap ai yubak n pru lit ga, sadi nga u, nga na ndai chyum daw ni hta e tsun da lam re ai. Nu wa ni, ndai chyum daw ni hpe e myit dat yu shaloi, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw e bawng dung htawng rawng nga kaw nna, Karai Kasang gaw Hkanan mung de e woi wa ai. Ndai lam hpe e myit dum nga na matu Karai Kasang galoi mung shadum nga i, jep ai tara kaw e galoi mung shadum nga ai lam re ai. Dai gaw, Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta Israela amyu masha ni yak hkak jam jau law law hkrum ai i, anhte hkawm sa hkawm wa ahkying aten ladaw hta hpyen hkrum ai i, lu na sha na, bu na hpun na yak hkak ai ni lam ni hpe anhte hkrum hkra i. Dai majaw, chyum mungga kaw yu yu shaloi e, na nji nwa ni pyi n chye ai manat hte dai nam mali kaw e nang hpe bau maka ai chyeju hpe hkum malap, dai rai nga. Nlung kaw na nang hpe e hka shapraw na jaw ya ai i, dai chyeju hpe hkum malap, ngu i. Israela amyu masha ni a Hkanan hkrun lam hpe yu yu shaloi gaw, pyaw ai ten wa n nga ai i, nu wa ni, ndai gaw anhte yawng chye chyalu re ai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw nna Hkanan mung de wa shaloi, shawng daw de e, Hparao hkawhkam a hpyen ni shachyut nang ai. Dai majaw, jahtum e nawng hkyeng kaw du ai shaloi, hpang de gaw hpyen ni, shawng de gaw nawng hkyeng dang mat ai i. Rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe e nawng hkyeng lahkawng brang di na dai kaw na sharap la nna hkye la ai i. Hkye la nga timung, shawng hkrum ai gaw hpyen rai nga ai i. Dai hte maren kawsi hpang gara hkrum ai i, jan ja ai i. Sumwi shadaw hte Karai Kasang gaw lam madun ya nga timung, jan ja ai gaw Israela ni shawng hkrum ai lam re i. Shana na aten hta wan shadaw hte e lam madun ai nga timung, ningsin ngu hpe Israela ni shawng hkrum ai lam re. Shaloi he Karai Kasang gaw wan shadaw hte e lam madun ai ngu. Nlung kaw na lu hka shapraw ya nga timung e, grau shawng hpang gara hkrum ai gaw Israela ni re ai. Shaloi Karai Kasang hpe hpyi jahtau jang he Karai Kasang shapraw ya. Dai majaw, Israela amyu masha ni sak hkrung hkawm sa lam ni hpe yu dat yu shaloi gaw, yak hkak jam jau ai nni nkri lam gaw, shanhte galoi mung, Hkanan de sa wa ai hkrun lam gaw galoi mung hkrum hkra nga ai lam re ai. Masha gaw, yak hkak ai lam hkrum hkra jang, tinang hkrai shakut la zawn nga jang, kadai hpe mung chyeju dum na, malap kau lam mai byin mat wa ai. Dai rai majaw, anhte ndai Tara Jahprang laika kaw e, daw kaba 8 kaw e, Israela amyu masha ni hpe e tsun shadum ai gaw, dai lam rai nga re. Ndai gaw, nye a atsam marai hte e galaw na lu ai re ai, ngu ai, Yehowa hpe malap kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u, ngu na chyum mungga kaw e tsun da lam rai nga re. Tsawra ai nu wa ni e, anhte myit sha hti lai mat wa sai, Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 20 na lam hpe yu shaloi gaw, anhte sak hkrung hkawm sa lam ni mahkra matu, Karai Kasang a chyeju hpe e galoi mung dum shakawn nga ra lam re ai. Ya dai ni na ahkying aten ladaw lam ni hpe yu dat yu shaloi gaw, nu wa ni, ya ngai gaw ngai hkrai ngai myit yu yu re i, nye sak hkrung hkawm sa lam hta pyaw ai ten, yak ai ten lam ni hpe myit dat yu yang, pyaw ai ten gaw n nga zawn nga hkam sha i, chyeju lam ni hpe myit dat yu yang, jam jau jam hkaw re aten ni gaw grau law ai zawn nga hkam sha i, masha gaw yak hkak ai jam jau hpe grau dum ai, dai kata kaw na hkye la ai lanu lahku ai Karai Kasang a chyeju hpe gaw nau n dum ai, ndai gaw anhte shinggyim masha ni a masa lam rai nga re ai. Ya Israela amyu masha ni hpe e tsun ai gaw, Karai Kasang a chyeju lam yan ni hpe hti yu na matu re. Hkanan mung de, Egutu kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam kaw, nam mali kaw, manat hte bau maka ai chyeju, hka hpang gara ai shaloi nlung kaw na ntsin shapraw ya ai chyeju, nawng hkyeng din mat ai shaloi, hpyen ni hpang de shachyut wa ai ten hta e, nawng hkyeng hpe lahkawng brang di ga kau nna sharap la ai, hpyen ni lata na hkye la ai chyeju, kaga majan nhpan lam ni hta e Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju lam yan ni law law nga, ndai lam yan ni langai hpang langai hpe hti yu nna Karai Kasang a chyeju hpe dum ra lam, chyum mungga kaw e tsun nga lam re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam, dai ni na anhte a mabyin masa lam yan ni mahkra hpe myit dat yu jang, kalang lang gaw, chyeju ngu na tsun na pyi, grai yak ai ahkying aten ladaw ni lam law law rai nga re. Rai timung e, chyum mungga kaw e matsun madun da nga hte maren, anhte Hkristan hpung masha ni a lit gaw, lam magup hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn awlaw na matu re ai. Dai majaw, ya dai ni anhte kaning re ai kyin dut ru yak ai ahkying aten ladaw hta mi rai timung e, Karai Kasang a chyeju hpe e myit yu ga, Karai Kasang a chyeju ni hpe e hti yu nna sak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte e ndai ram mi n-gun jaw htawn tsun ai re i, grai chyeju kaba sai.